publiczności. I zaczynamy. Pierwsza runda pojedynku K1. Pierwszego i jedynego na dzisiejszej karcie walki. Tak, walka w semi-pro, czyli mamy 3 rundy po 2 minuty. O, Patryk i Nickel mocno bardzo Patryk mocno. Nickel wpada w swojego przeciwnika, zasypuje go i mamy knockdown. Pierwszy knockdown. Patryk Nickel naprawdę ma... Mocno od razu ruszył swojego przeciwnika Patryk Nickel, sadzając go na deski. Będzie tutaj raczej chciał go dokończyć, bo widzi, że Bartosz jest jeszcze cały czas zamroczony, a Patryk naprawdę ma armaty w tych Półtora dłoniach. minuty do końca rundy. I mocno Patryk Nickel idzie do przodu, tymi uderzeniami zasypuje Bartka Godynia. Bartek Tutaj Godyń ma knockout frontkiki. wisi w powietrzu. Mamy kolejny Drugie knockdown. liczenie. Trzecie liczenie zakończy ten pojedynek, ponieważ takie są zasady. 3 liczenia, koniec walki. Ma jeszcze Patryk minutę, aby skończyć swojego Mamy rywala. minutę, wydaje mi się, ta walka się zakończy już na przestrzeni kilku sekund. I lecimy dalej. I Patryk mocno front I kickiem znowu te- rusza w tego przeciwnika. Bardzo Mocno mocno zasypuje obszerne go. sierpy. Mocne ciosy, mocne ciosy. Tutaj knockout wisi w powietrzu. Bartosz odpowiada teraz. Chyba tutaj... No tutaj Patryk ruszył naprawdę z całą siłą, żeby tylko nie zabrakło prądu na dalszą walkę. Bartek wrócił jakby do pojedynku, zaczął odpowiadać, zaczął wracać, wie, że trzecie liczenie zakończyłoby ten pojedynek. Mamy wypadnięcie szczęki, trzeba ją przemyć przed kolejnym włożeniem. Trzeba ją przemyć, to jest też czas dla Bartka Godynia, żeby wrócić do siebie. I zaczynamy. No, mamy końcówkę tej rundy. Czy starczy czasu, aby tą walkę zakończyć przed czasem przez Patryka? Mocno bije, mocno. Te Bardzo ciosy ładne dochodzą. te ciosy proste i sierpowe. Wow. Na oktagonie się oparł teraz Bartek. Podłączony, oparł się plecami na oktagonie. Ale Gdyby nie naprawdę było jest siatki, twardy. upadłby na ziemię. Jest twardy. Ja jestem ciekawy, czy tylko Patryk po prostu zachowa taką tą moc. Mocne cepy i koniec pierwszej rundy tego pojedynku. 10-7 dla Bartka. Przepraszam, dla Patryka Nickela, ale są tu emocje. Na pewno runda dla Patryka Nickela, tak, tylko się zastanawiam teraz nad dwoma rzeczami. Czy starczy kondycji Patrykowi utrzymać takie tempo do końca i czy Bartek wróci z zaświatów, można powiedzieć, bo ta pierwsza runda dla niego była bardzo ciężka. Patryk, widzimy, tutaj operuje głównie tylko boksem. Cały czas wymiany pięściarskie idą mu bardzo dobrze, ale nie ma tutaj nóg u Patryka. A za to Bartosz zadaje te front kicki, zadaje te middle kicki, a kiedy kondycja już osłabnie, te nogi naprawdę mogą być kluczowe. On jeszcze w tej walce może to nadrobić. Tak, z biegiem czasu może to być kluczowe. Na razie te front kicki, wydaje mi się, bardziej służyły do odepchnięcia Patryka od siebie, bo wywarł bardzo mocną presję od początku tego pojedynku, mocno uderzając Bartka, trafiając kilka razy. Tu naprawdę knockout był w powietrzu, tu przerwanie walki było w powietrzu. Ja widziałem tutaj, jak Bartek plecami zawisł na tej klatce. Gdyby nie klatka, to zakładam, że walka by została przerwana przez trzecie liczenie. Widzimy też na twarzy Bartosza te rany wojenne po pierwszej rundzie, a Patryk znowu pewnie ruszy, pełen agresji, pełen mocy. I zaczynamy, runda 2. Wow, mocno zaczyna ale odpowiada high Patryk kickiem prostym. Bartek kolano. Na pewno wrócił Bartek za światów, na pewno. No i teraz ten pojedynek nam się troszkę zmieni. Pokazuje Bartek, że nie robią te ciosy Patryka teraz na nim wrażenia. No ale wiadomo, jak ktoś tak pokazuje, to te ciosy raczej robią wrażenie. Patryk już też ręce trzyma w dole, żeby to tylko się nie zemściło jakimś high kickiem znowu umieszczonym na jego głowie przez Bartosza. Oj, tutaj kopnięcia ze strony Bartka, zaczyna okopywać nogę Patryk już i nie ma zaczyna prądu. kłuć. Tak, jakśmy zakładali, tutaj jest ciężko oddychać, tu nie ma czym oddychać w amfiteatrze w Sosnowcu. Ruszył pełnym piecem Patryk od początku tej walki. No i ta druga runda Idzie na konto Bartosza. zaczęła się dla niego
nie do końca dobrze, walczy na charakterze, na pewno mu go nie brakuje, ale Bartek zaczyna nam się tutaj rozkręcać. Tak, właśnie Bartek tutaj stosuje cios, cios, noga, noga, cios, cios, czyli walczy typowo po kickboksersku. A Patryk, mamy latające kolano. I zaczyna Bartek trafiać, zaczyna Patryka trafiać. Mamy dopadniętą szczękę Patryka. Będziemy musieli ją Mamy przemyć. przemycie szczęki, jest to na pewno dobra nowina dla Patryka Nikiela. Ma chwilkę, żeby złapać oddech. - 36 sekund do końca drugiej rundy. I zobaczymy, co Bartosz i Patryk zaprezentują nam jeszcze w tej rundzie. Sierpowy i low kick i high kick ze strony Bartosza i front kick ze strony Patryka. Jeden i drugi. Cios za cios teraz w tej końcówce drugiej rundy. Tak, i tutaj nawet Krzysztof Mariańczyk podpowiada, żeby teraz Patryk ruszył, że teraz Patryk zaatakował. Ostatnie 10 sekund. Nisko ręce Patryka, te nogi tam teraz przeleciały Bartka obok głowy Patryka. Koniec drugiej rundy, minutka dla panów i lecimy z trzecią rundą. Myślę, że tutaj Bartosz wygrał tą rundę, ale tamta ewidentnie była wygrana co najmniej 2 punktami, jak nie 3. Także jeśli Bartek chce wygrać, to musi naprawdę w tej trzeciej rundzie mocno zdominować Patryka. Ale zobaczymy, może Patrykowi uda się dopiąć ten knockout, chociaż z takim zmęczeniem będzie to naprawdę arcytrudne zadanie. Na początku właśnie drugiej rundy mieliśmy ten high kick i prosty w wykonaniu Patryka. Mocna bitka w stójce, naprawdę świetny pojedynek kickbokserski. Każda światowa gala naprawdę byłaby zadowolona z takiej walki, z takiej wymiany, z takiej agresji i z takiej siły. Obydwa narożniki mocno pracują nad doprowadzeniem swoich podopiecznych na tą trzecią rundę. Bartosz już też mocno zmęczony. Widać, że naprawdę te ataki Patryka nie tylko zabrały mu fizyczność, psychiczność, ale co najważniejsze, zabrały mu też mocno kondycję. Trenerzy wychodzą z oktagonu i zaczynamy rundę trzecią. Czy Patryk wystartuje znowu z mocnym atakiem, czy jednak rozegra to z chłodną głową? Low kick za low kick. Patryka wspierają tutaj kibice. Piękny, prosty wykonanie Patryka. Jeden i drugi trafiają. Więcej wydaje mi się na początku tej rundy Patryk Nikiel trafia. Middle kick w wykonaniu Patryka. Bartek próbuje zamknąć na siatce swojego rywala, co teraz mu się ostatecznie udaje, ale czy będzie to umiał wykorzystać? Oj, I mamy kolano, mamy sierpowe. Zaczyna nam się Bartek rozkręcać tutaj w tej rundzie na koniec pojedynku, chociaż Patryk nie zostaje dłużny i karci go lewym, prawym, który dochodzi celu. Tak, Patryk bardzo tutaj naprawdę skutecznie potrafi w kontrataku odpowiedzieć swojemu rywalowi. Minuta do końca tego pojedynku. Świetny pojedynek K1 dzisiejszego wieczoru. Bartosz nie odpuszcza. Bartosz chciałby, żeby jeden raz chociaż Patryk był liczony, to dałby mu na pewno duży plus do ostatecznego werdyktu. O, takim Bardzo ładna akcja. Bardzo ładna To było akcja. tornado kick. Klinczuje Patryk, sędzia rozrywa ten klincz, mamy 40 sekund do końca pojedynku. Zmęczony bardzo Patryk Nikiel, czy wytrzyma do końca? To już jest walka na charakterze. To jest walka na charakterze, dokładnie, którego nie brakuje jednemu i drugiemu. Brawo panowie, ale Bartek zaczyna nam się teraz rozkręcać. Myślę, że tutaj Dawid może się zastanowić mocno nad przyznaniem bonusu tym chłopakom, bo dali niesamowity, krwawy bój. To zaznaczy końcówkę. Bartosz rusza do przodu z ciosami prostymi. Czy zobaczymy jeszcze jakieś kopnięcie? Niestety nie. Koniec walki, panowie, takie walki chcemy oglądać.
K1, brawo. Patryk! Kiedy biorę się, no nie z tym gościem. Czemu nie ma go z tobą na mieście? Co się dziwisz, przecież wiesz, że tęsknię. Może napisz mi tylko, gdzie jesteś.